dushike igihugu cifashe kandi giteye imbere bibwirizwa guhera mu rugo abene igihugu bakaba bifashe bakiteza imbere bakaruka amafaranga bamaze guhinduka bakubaka amazu meza bage murabibona ko dufise amazu ageretse n'ibyo tuma duhimiriza ubu dusaba ko nk'abantu baka amahoteli abantu bubaka izindi nyubako zikomeye dusaba ko baza barubaka izigeretse kugira ngo dushobore guhindura uko twari dusanzwe tubayeho twebwe rero nk'intwaro tubanenge duhimiriza abantu baba bafise abakora ibyabo umuntu wese bereka arakora kugira ngo ashobore gukora ibintu bihindura ishusho y'igihugu biboneke mu by'ukuri ko turahinduka tuja mu gihugu cifashe kandi giteye imbere.